Same to same, mane ki, zero point or mazé mamala yián goijjé de no niki? Aijja hodún musolman, hodún mumenore kotol gorer. Aijja zara kotol goijjé ódde tarar moot yó kotolor halotot mare kemor bútore ódde no ni? Arkanor bútore. Héndilla mani RSO yó ehón duwa tinna group ókkol create goijjé kemor bútore. Mare bainal Rohingya tarikot mare zetokal RSO hoódde tonzim ibá táibo, etokal Rohingya koum ibá age zai no faribo. Rohingya koume hók no sinibo, woton no sinibo, Rohingya koume difa hoódde ki yián no sinibo. E RSO hoódde zibá asili RSO asé, ibá hótom ói giyé, ibá nai. Asili RSO asé de ibá hoçé mare bainal. Kuccú ehón beggún mili zuliyóre ziín niki hókkor uore asé RSO, iín beggún ARSA t mare join ói giyé goi. Ehón ítarare tuwai tuwai lora lora marer. Ítarare ehón beggúne dóri der. Kiyólla? Ítara ehón cóitanor fóti sát no der de yiánolla, balar fóti sát der de yiánolla. Duniyar mare bala ham goille tuáñr fisali táibo de, hóraf ham goille tuáñr fisali no tákibo. Tuñí bala ham goríso, tuáñre ehón burai nozor di saibo. Tuñí hóraf ham goríso, tuáñre fíret dó no saibo, tuáñr maa de baf bazi. Kiyólla tuáñr maa de tuáñr bafottú ibá ocánti laibo de tuñí burai goró de bóli. Mare bainal duniyar hákikot yián óiye de. Ehón RSO ze tarikot lóti koumolla uiththé, koum e tarikot lóti fici hádde, fica hádde, mar hádde, lati guca hádde. Aijja koumottú doriya zaiyóre jan don forer, jongolot zai jan don forer, aijja kemot mare jan don forer, dinot faile mari farer, raitot faile mari farer, bon zibáre saibáre balatkar gori farer, Mogore saile di farer, military saile di farer, kiyólla? RSO hoódde ibá uiththé de yiánolla. RSO ibá jab tak ke hótom no óibo, tab tak ke Rohingya koum ibáye na difa sinibo, na right sinibo, na woton sinibo, mare bainal. Hodún fuain ókkolore modorosattú loi zargói, iskulottú loi zargói, ham gorédde NGO t mare, héndilla oinno oinno zagat mare sori gorédde, híndi tani loi zargói, héndilla ilaj goittó zadde híndi loi zargói, héndilla mane ki ek górottú arek górot mare baraitó zadde híndi dóri loi zargói, rastattú háñçi zadde híndi dóri loi zargói, iskulot zadde híndi dóri loi zargói, mare bainal. Ítara aijja zulum hótor bare zulum ókkol gorédde aijja Bangladecor kemor bútore, yiánolla Rohingya aijja foijjonto nizor ókator uore ai no fare. Te ítalla buzá zadde ki RSO hoódde group ibáre sáf goríyore fura felan foribó onorattú. RSO uggúa baki táke dóile yó honó halote mare Rohingyaye nizor hók no faibo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليكم على رسوله الكريم. أما بعد. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah Subhanahu wa Taalar fazal karam loiyóre onorar khadem, onorar muúntu aijja kuccú dorhari hóbor loiyóre cúmar óilam. Ar hozorot ól, aijja hóbor hoiyúm de héçe bútore añí kuccú báiyainde buzí no farer, personal sual wagera gorer hísabe. Te musolman ítara zibá niki ISIS rebels zibá asé team, ibá musolman ónor fore musolman ókkolore kiyólla attack gorer. Yián ekkán. Yar forettí dusra hotá, Lebanonot mare jong hótom ói giyói, ceasefire ói giyói 2 mac olla. Tarfore yó manúic ókkol héçe morer yó, manúic ókkol zinda dóri yó félar, endilla manúic ókkolore kidnap yó gorer. Te yiánor cánot mare kuccú hotá hoiyúm, ar kuccú Gazat mare. Te Gazar bútore to aijja 13 mac foijjonto manúic dukkór halotot mare. Te onora to Gazar halot hoi faro, duniyat mare sobse ziyada ocántit, perecanit, lussanit dec yián óilde Gaza. Mare bainol. Te cis yiánor babote hotá hoiyúm, ar kuccú Malaysiat mare, ar kuccú Rohingya báiyain UNHCR or card loiyóre táke báiyaindóre kuccú hotá hoiyúm. Malaysiar halot yó bilkul subida nái. Malaysiat mare ehón beci oporasi marer, zaga zagat mare. Te hás goríyore añárar noiya báiyain deri no aiccé goi de. Te tarattú original UN card nái, zarattú original UN card asé, tarattú to muckil ehón tákon. Toi zaga inot mare to fucá loiyóre mosala hól gorí fare. Toi Asianot mare hár zagat Asianor bútore óde óile mosala hól gorí fare, thiañ diyóre. Toi Malaysiat mare ehón endilla halot, ze halot ehón Rohingyallai muckil, oinno zatollai yó muckil. Sirif Rohingya zat no, Malaysiat mare aiyóre duk mehénnot goríyore nizor family ókkolore support goredde. Héndilla oinno zat ókkol yó asé, Hindustanor manúic asé, Pakistanor manúic asé, Bangladecor manúic asé. Beggúne apuna apuna mojburi samme rakíyore mozduri goredde. Toi añí hás gorí añár Rohingya báiyaindóre añí sirif yián hoiyúm de ki onora Zaráttu UN card nái, onora baáre nilite sai sutiyóre niliba, risk noloiba. Ehón Malaysiat mare technology beci barái félaiye. Tarattú en uggwá machine asé, ze machinot mare onorar UN card zodi agar zodi dahó, machinot mare zodi maijjé de óile, sóiyi né golot, nokoli né asili, yián ehón sabit ói zaibói. Ziyánot mare onor uore 8000 foijjonto Rohingya tiya fine maribo. Ziyánot mare onor family lai, onor honó ekkán wajah lai one aiccó, ziyánot mare one fis fori zaibagói. Hóciyar gorí táiba, solasolore bála gorí soliba, Allar de Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik soliba. Ar báiyain ól, añára meheman, Malaysiat mare zehón añára así, añárattú meheman hísabe táham foribo. Añára here gorba, meheman uggwá zodi gorba zade óile, gór yiánot mare hoindala gorí táham foribo, onora andaz gorí só, meheman hísabe. Toi añára tarare añárar cíkayot, honó ekkán cíkayot tarare añára faito nodiyum. Ze cíkayotor zoriya aññí gorí inde mamala hosór ennánor zoriya añár Rohingya ókkolor uore effect no fore fán. Añár Rohingya ókkolor uore effect foribo, aññí zodi gorí diyum. Toi yián onorare hoito mone hoór, nela gola hom goríba, zorurot fore de óile, mane ki, zaiba, dua durud foriba, héndala salatul touba foriba, salatul hajot foriba, Allattú magiba. Kiyólla añára honó eçe kúci aiccí de no, Malaysiat mare beggún apuna apuna mojburi loiyóre, añára Allah pakor hókum loiyóre aiccóm de. Yiánolla buli mor báiyain ól, onora zeddúr faro eddúr zaga yiánot mare safe táiba, corarot no goríba, ziyánor zoriya fura Rohingyar uore effect fore. Allah beggúnore hefazot gorok, UN or muckilatottí, oporasittí, zalim ókkolottí, héçe endilla gunda ókkol yó asé, zalim ókkol asé, Malaysiar bútore yó manúic honó safe asé de héen no. Toi zedún mane ki báiyain ókkol UN card asíl gán nái, onora be carefully, hóciyar gorí solasol goríba, yián añár torfóttu onorare hoito mone hoór. Ar fañs ottó nomazore boktor uore foribálla kucíc goríba. Mor báiyain ól, saidde Malaysiat mare asé de báiyain, beci komzur, nomaz duwat mare. No forer ki forer? Mojburan. Lekin mojburan egin Allah subhanahu wa taala mojbur yián fusár no goríbo. Allah pakor hókum mainnot ne no manot yián fusár goríbo de. Ítalla añárar uore hók, onorare hon. Fañs ottó nomaz boktor uore ba jamator sáte, alhamdulillah. Onora asó de zaga inot mare, Malaysiat mare, zaga bo zagat mare, gondaye, adá gondat mare, cót de cót mosjid, alhamdulillah. Azan fúna no za de en ekkán zaga nái. Beci dure gang tang híkka be azan fúna no zaile no zaibo de dinot. Raitor azan, fojoror azan, 100% fúna za. Toi aziya hén zagat mare onora mosjidot zaiyóre nomazore adai goríbálla kucíc goríba. Nomaz adai gorí zaibálla kucíc no goríba, mosjidot mare, tarar mosjidot mare, hátar ainna kuccu has gorí diba. Héndilla mane ki sendarore settle goron, vacuum maron, saf sutara goron, tatti gusahana saf sutara goron, tarar loiyóre matbul goron, mor báiyain ól. Kuch pane ke liye kuch khona padega. Añára zehón tarar meheman, añárattú tara fosón gore de héndilla ham zehón goríyon, Allah pake tarar dilot mare raham dhali dibo, tarfore añárar lai ki óibo mor báiyain ól? Ekkán muk óibo. Toi yián hoito mone hoór onorare. Nomazore hár boktot mare foribálla kucíc goríba. Holla sára insán boni fare né? No fare mor báiyain ól. Uggwá maincótte hát duniyan asé, théng duniyan asé, jisim asé, lekin holla nái. Toi mor báiyain ól, íba zindala manúic boni no faribo, holla no táile héndilla uggwá musolman, musolman bonibálla buli yóre nomaz sára musolman boni no fare. Toi aziya saidde añára mojburan, muckilat ókkol samme rakíyore añára nomaz no forir. Toi añárar bútore Allah pake borkot ziyán asé yián tuli félaiye. Toi ítalla hár halotot mare mosjidot zaiyóre foribálla kucíc gorín, zara hamor gujjat táke, héçe bera at least suraó asé, suraót mare fañs ottó nomaz boktor uore foribálla kucíc gorí. Sáte sáte Allattú magiyón, aiccí de kiyólla zaga yiánot mare mosjidore samme rakíyon. Halali fucá no hamaiyón. Sirif fucá buli no, life Allaye diyé de zindigi yiánore yó háramot mare estemal no goríyo. In beggún zarra zarra hísab goríbo moronor fore. Allah añára beggúnore sóiyi buzíbálla toufik douk, sóiyi zagat mare estemal ói faribálla toufik douk. Amin. Yián hoito mone hoór. Yar fore mor hozorot ól, añára war or update or uzu aiyí. Aziya 2 tarikor din, héndilla ehón Iranore, mane ki, Iranore maribálla buli yóre Israele en hodún group toiyar goijjé, ziín aziya no gin, en beci deri óre gin. Israel zeéñtte lóti create óiye, héñtte lóti Israel create gorá báiye hone? Americane. Aziya er Israel asé de hár zoriya? Americanor zoriya asé de. Israelottú hé cókti nái. Bafor zoriya fuainde bol gorí fare de. No buzó? Baf táa dóile fuainde bol gorí fare. Ítalla Israelor main background hon? US. US or zoriya aziya Israel aij foijjonto nam yián asé de. Héçe yián tar zaga no. zobordosti diya giyé de zaga yián. Ar kessú zobinoré kobza gorí félai de zobordosti mari dóri baze. Mor hozorot ól. Toi Israile iyót mare zedún jong ókkol goijjé, Siriyat mare yó goijjíl, Irakot yó goijjíl, Houthis Lebanonot mare yó goijjíl, Gazat mare yó goijjíl, zagat zagat mare, mani, bolke Iranot ó de goijjíl. Lekin lacot mare te endilla gorí tobahi óiye, Israilor endilla gorí luksani óiye. Israilor zin niki economic asé, zedún niki income asé, híndi mor báiyain ól, 100 percent ot mare 75 percent ekkubare shutdown ói giyói. Kiyólla? Larái gorónot mare dec torki óde no, dec tobah ói zagói de. Ze decot mare larái óibo, dec yián tobah ói zaibói. Yiánot mare tobah kiyólla ói zagói, agar larái óde óile decoré torki goré hone? Public-e. Public safe no táke óile dec torki keéngorí óibo? Gom gorí amol goijjó. Arkanor zobin tobah ói giyé de, borbad ói giyé de, kiyólla? Rohingya ókkolore durai diyé de yiánolla, Rohingyar zobinottí. Te Arkanor zobin saf shutdown ói giyé, ebbare zero balance-ot mare aigiyé goi. Lekin Rohingya ókkol táito 12-13 lak zin Rohingya asé, fuain fuçai de, uddol óiyere, agor zodi táito aziya 20 lak foijjonto Rohingya Arkanor zobinot mare táito. Lekin inti 20 lakot mare 10 lak maincé aziya farmer-or ham goitto, bibinno ham ókkol goritto. Toi dec torki óito. Yián buzáito saidde, dec ekkánot mare larái óde óile dec yián tobah ói zagói. Yiánot mare burai effect har uore fore? Public-or uore fore. Public-or zoriya dec torki óde mor báiyain ól, sorkaror zoriya dec torki óde no. Yián añárattú buzón zoruri. Irane ki goijjé? Irane plan goijjé de, zedún niki songothon ókkol asé, Hizbullah asé, héndilla mane ki Houthis asé, Hamas asé, Siriyat mare tar IRGC-r team ókkol asé, aró bout nam ókkol asé songothon ókkolor. In beggún óilde Iranor create ókkol. In beggún Irane toiyar goijjé de. Lekin héndilla Israel yó, US yó, oinno oinno Europe-ot mare asé de kessú dec yó, héndilla group ókkol toiyar goijjé, songothon ókkol toiyar goijjé, time-or uore estemal goríbilla. Mor báiyain ól. Politics añí onorare hár woktot mare hoi, tui din no buzó, Kuran edde hádis no buzó, mukammol dinoré tui kucíc goríbilla, héndilla kucíc goríyere sinibilla kucíc no goró de óile, tui honó halotot mare duniyabire politics-ore sini no faribá, buzi no faribá. Yián óilde corot. Uggwá musolman, musolman bonite onorare hoiyí iman ek lombor zorurot. Imanor mehénnot zorurot. Yar fore tina nomazor zorurot ódde. Tui iman sára házaro nomaz foró goi, tuáñr nomazor honó value nai, honó dam nai. Corot ki diyé? Iman diyé. Iman zodi aní zodi imanor mehénnot nai de óile, aijja añára hoddúr dur ói giyé Allah pakor hókumottí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikattí. Kiyólla? Añárattí imanor mehénnot nai de yiánolla buli. Mor báiyain ól, zendilla nomaz sára musolman boni no fare, héndilla nomazottú boro important foilla corot ki raikké? Imanor corot raikké. Mor báiyain ól, ehón aijja añára sai, añára báfiyore sai, mor hozorot ól, ehón halot eddúr foijjonto de halot Middle East-ot mare. Middle East endilla gorí gorom ói giyé goi, endilla gorí gorom ói giyé goi. Ehón Irakot mare, Iranot mare, héndilla mane Siriyat mare, héndilla Lebanonot mare, Gazat mare, Yamanot mare, zaga iginot mare héndilla kothinor halot. Aijja musolsol lorai soler de zaga igin. In aijja ódde no, in mane ki long time foijjonto lorai ókkol ódde thami zaga iginot mare. Hotá yián buzáito saidde, héndilla Iran, Iranor nani ódde, oinno dec ókkol yó, Israel yó, ar zonor zobinor uore kobza gorí, tar decóre te casing gorí félaiye, effect zehón public-or uore foijje, kessú public, tar Yahudi ókkol kessú decottí oinno oinno zagat, oinno oinno decot zaiyóre set up ói giyé goi. Ehón añára buzí sai. Ita acanak ziyán te báippe yián no, te bout rohomor plan ókkol goijjíl. Mane ki Gazare zendilla tobahi goijjé, héndilla tobahi goríbar plan ókkol goijjíl, yáttu boro aró dui guna goríbilla kucíc goijjíl, lekin kamiyabi no. Allah pake yián mare tar kamiyabire fail gorí di félaiye. Ite kamiyabi no, unsuccess ói giyé goi yián mare. Ehón añára buzí sai, ite Israele lasot mare acanak toiyar ói giyé goi te ceasefire lla, thík asé, ceasefire to gorí félaiye. Ceasefire gorí bade ehón muúmikká ite maribilla ódde ite ki gorér, kuwot ókkol toiyar gorér, kuwot banar. Lekin aijja ódde Emmanuel Macron-e ki hoiye, Fransor ziba niki prodhan montri asé, hóde tui ulonghon gorór, tui war crime gorór, zin niki ceasefire laganor foreyó tui aijja rule ore no manor. Aijja honó dece no hoó. Israelore hoi fare de dec aijja héndilla toiyar no, mor báiyain ól. Aijja Israelore héndilla face to face juab di fare de héndilla dec aijja toiyar no. Sirif ekkán dec asé musolmanor bútore, dec yián óilde sirif honnán? Iran. Noile onora hoó oinno dece juab diye de yián. Alhamdulillah, Sunni dawa gorí, ya Sunni mozahab beca beca asé ki nai? Aijja hon Sunni waiya aiyóre, mane cis yiánor babote domki diye de héndilla awaz tulle de honnán asé? Sirif ninda gore de bas. Hé, mor báiyain ól. Ítallai, mor hozorot ól, aziya sirif mate de íba honnúa, Irane mate de. Ehón aiyé añára, musolmane aziya musolmanor uore kiyólla zani fúni attack ókkol gorer. Musolmane musolmanor uore attack kiyólla gorer de. Mor báiyain ól, ítara musolmane musolman no, yián tui keéngorí siniba? Te aziya ítara zar bútore musolman sabit óibilla buli zar bútore Filistinor muhábbot nai, Filistinor uore muhábbot nai, Masjid al Aqsar uore muhábbot nai, íte keéngorí musolman óibo, onora hoi aiyó. Aziya héndilla postar ókkol, héndilla Baitul Mukaddasor postar ókkol, héndilla jami mosjid ókkol, héndilla fári félar, héndilla guli loiyére, héndilla air strike loi mari tobá gorí félar. Ín keéngorí musolman óilo? Ziín niki ISIS, ziín niki team asé, íinore create goijjé de, ítara goijjé de Israele. Israele hoódde ki, hoódde agar zodi ze niki hoódde Middle East or bútore, Siriyar bútore, zedún niki mane ki Iranor team asé, íin loiyóre aró oinno songothon ókkol asé, Hezbollah tarar songothon ókkol asé, íinore hótom goróiya zodi táko, tuáñrare añára advice mane ki, índilla mane ki, hátiyar ókkol, en en hátiyar ókkol diyum, ziín niki aijjó release uddá no, ar tuáñrare fura support goríyum. Toi yián mare ítara ISIS íbaye ki goijjé, fura mane ki Siriyar bútore, Aleppo hoódde zaga yiánor bútore goli, héndilla gorí bambari goijjé, ziyánor mare 350 zonor uore manúic cóhid ói giyói goi. Híyar fore zaga yiánore kobza gorí félaiye, bolke tarar military headquarter óite, base óite beca beci zaga ókkol kobza goijjé. Eddúror mare bos no, aró tara ki ki kobza gorí faijjé, héndilla mane fighter jet, héndilla mane drone ókkol, héndilla hátiyaror gudam ókkol, beca beci ciz ókkol félaiye, ziyánor mare Russia fore fok ói giyói goi. Russia ye ki goijjé, lagatar 30 tarik, 1 tarik, 2 tarik lagatar mara cúru goijjé Aleppot mare. Maitte maitte aziya tara asé de adda ókkol, asé de ISIS adda ókkol mare, mari tobá gorí félar. Lekin yiánor mare aijjó mane ki account e no deki hodún moijjé de, hodún gail óiye de, yián aijjó clear no. Héndilla aró ítara zodi agar musolman zodi óito team íba, atongobadi team íba, íbare sirif Israel edde USA héndilla tara be, tara difa hoiyére nam diyé de, rebels hoiyére nam diyé de, íba óiye de atongobadi team. Íbare héndilla mane ki Russia óite, héndilla mane ki China óite, héndilla mane ki Iran óite, héndilla mane ki Lebanon óite, Syria óite, ítara íbare atongobadi mane de. Lekin yiánor mare hoódde UAE de Saudi Arab-e Mohammad bin Salmanor sorkaror torfótti, UAE torfótti, yiánor mare ninda goijjé de ki, ítara atongobadi rebels hoódde ítara, ítara honodin ki no, ítara freedom fighter no. Yiánor mare fura hók asé difa goron hátti Siriyat. Al Asad ziba asé, Mohammad bin Bashar, to ítalla mor hozorot ól, iñotte añí onorare goda haliya video íbat hoiyé, aziya travel goribo, Iranor foreign minister ziba asé, Abbas íba zaiyóre héndilla domestic ot mare lamiyóre, specially pegam loiyóre foóñsibo. Óite fare aziya foóñsile foóñsi giyói fare. Toi ehón Middle East ot mare héndilla mane ki Lebanonore mal hátiyar foóñsai no fare fán Irane, Irane ódode Lebanonor inti, índilla Siriyar inti zaga zagat mare tar zin niki songothon ókkol asé, zindilla Israel ítarare thok feng gore mal loiyóre, advance hátiyar ókkol loi híndilla ódode Irane yó thok feng gore. Mal igín foóñsai no fare fán ítarare hátot mare loiyóre estemal goijjé de mor báiyain ól. Yián mare gom gorí onora só, yián mare hondilla gorí ore marer báiyore báiyore ta mara bar. Lekin ítara zodi agar ítarar bútore zodi iman táito, aziya ítara nizor báiyindore marito ne, Al Aqsa mosjidor fotore loiyóre zolaito ne, félai dito ne, fári félaito ne, aziya mosjid ókkolore zaiyóre attack goitto ne, onora yián comment ot mare hoi aiba mor báiyain ól. Te filhal, ehón filhal zobordos jong soler héçe bútore ehón manúic ókkol beci beci háli gorí di félaiyé zaga, inor mare aró hokkán zaga mor báiyain ól, zaga inor mare manúic dorbe dor mikká ói giyói goi. Toi ehón filhal rebels ókkole ehón Idlib hoódde zaga city yiánor mare góliyóre beca beci híndilla zaga ókkol kobza gorí félaiyé mor báiyain ól. Toi lekin Russia ye mara tez gorí di félaiyé, híndilla Siriyar torfóttu yó mara zobordos aziya ballistic missile uggwá maijjé aziya hoçé, ódode rebels ítara ISIS team ókkolore. Yiánor mare fura goda háli onorare hoiyí Turkir fura support yiánor mare. Turki ehón public or pressure or zoriya Turki hoódde ki hoódde Tayyip Erdogane hoódde añára hoódde bilkul yiánor mare sáth no di. Hakan Fidan ziba asé Turkir foreign minister, íba yó ódode mane ki boithok goríbilla buriyóre Iranor foreign minister, Turkir foreign minister, Siriyar foreign minister boiyóre boithok goríbilla buriyóre hotá hoiyé, ziyánor mare aijjó hotá ek ói no fare. UN ot mare meeting soille aziya yiánore keéngoríyore rukíbo, yiánor mare am public, am civilians ókkol duk far. Ziba niki Asad, Al Asador ziba niki Basharor party asé, sorkari party. Ibar opposite ói giyói goi, zindilla Sheikh Hasinar opposite ói giyói goi, indilla kel kela dibilla buri sunni dec yar bútore, in óiye de beggún cóitan honnúa, ódode Israel mor báiyain ól. Indilla onora só aró clear yián, ebbar aró clear ói giyói, Benjamin Netanyahu hoódde ki, Hoda cúkuriya gorí uitarare zine niki mane ki aziya atongobadi ókkolore maror tuáñra. Te nize atongobadi faler, utaráre hókolla loredde, zarár zagat mare, tarár zaga kobza goríbel, taráre atongobadi hoiyóre bidiyot maraiyóre elan gorer. Utaráre cúkuriya zanar, tuáñratte sinta gorá no foribó, añára azi en hoiyóre. Añára hoóde itaráre fissá háta diyo. Ar bainol ehón Racia duni mikkatte ehón marer, uçe Ukrainore yó marer, eçe mane ki Siriyat mariyó marer. Siriya saf gorí gorom ói giyé mar bainol. Manúic ókkol endilla transfer ódde jan basaiyóre zaibi gile sat, héçe rastar maijjé to blast ókkol gorer. Aró bolke tara ziyolot mara asé de endilla tara mane ki ISIS team ókkole héndilla manúic tara ziyolot mara asé de inore cúrai der, héndilla aró zedukkún mane ki tarar fulic, sorkaror fulic ókkol asé, inore bandok banaiyóre loi zargói. Ehón e halotot mara asé, ziyánor mara UN or mara joldi tu joldi yíanor babote ki goríbo, meeting goríbo, ziyánor mara honó ekkán solution nile fán. Ar bainol mes fura kel iba har kel, iba óilde fura Israelor kel. Lekin Iran mar bainol ar zonor mane diya loiyóre toiyar óiye de no Iran. Iran nizor añçor uore tiyai malikor uore borosa gorí toiyar óde mar bainol. Aijjó foijjonto de onora só, musolmanor bútore aijjó foijjonto de sunni ciyai, in kélabar hone, musolmanore mara badde hone, yián aijjó duniyar musolman ummoti muslima aijjó sini no fare. Musolmanore maroiya uggúa fisotti asé, musolmanore musolmanor áte maroiya, iba honnúa, yián aijjó Islam ummoti muslima aijjó pehcán gorí no fare. Lekin in beggún malik hoi fare mar bainol. Onora hoi faro, first war, second war ot mare, zedún manúic duniyatte mori giyé goi, 20 million, yar foretti 50 million, 70 million, 700 lak foijjonto manúic duniyatte furai giyé goi mar bainol, onora babi só. Iya hottóran manúic gi, ek bosóror bútore hottóran manúic moijjé. Etolla ehón Middle East or halot beci nazuk, beci komzur. Ehón Siriyar halot beroddó gorom gorí di félaiye, Sheikh Hasinar system loiyóre same to same mamala iba kela beba thó gorí billa buri. Lekin Iran edde Racia zodi sát de, bilkul ki gorí no faribó? Hé? Paltai di no faribó. Toi iín óilde mar bainol Middle East or hóbor, iya añára Arkanor hóbor. Arkanot mare Mog bagi, Butidongot, Mongdot, ehón ze zaga ókkolot mare lorai no ór, ze zaga ókkolot mare military hamla no gorer, zaga eginot mare Mog bagiye Rohingya ókkolor górot mare zaratte income asé, hítarar górot goli baade thiañ demand ókkol gorer, di no fare de óile torare jane domki der, endilla jane mari felaiyum hoór, héndilla torare loi zaiyum goi hoór. Te asé de ítara za asé ta di félar, nai de ítara dibo keéngorí, ítarare tara taniyóre loi zargói, yián zana zar manúic ókkolore. Arkanor bútore. Héndilla mani RSO ye ehón duwa tinnúa group ókkol create goijjé kemor bútore. Mar bainol Rohingya tarikot mare zetókkol RSO hoódde tonzim iba táibo, etókkol Rohingya koum iba age zai no faribó. Rohingya koume hók no sinibó, woton no sinibó, Rohingya koume difa hoóde ki yián no sinibó. E RSO hoódde ziba asili RSO asé, iba hótom ói giyé, iba nai. Asili RSO asé de iba hoçé mar bainol. Kuccú ehón beggún mili zuliyóre ziín niki hókkor uore asé, RSO iín beggún ARSA t mare join ói giyé goi. Ehón ítarare tuwai tuwai lora lora marer. Hítarare ehón beggúne dóri der. Kiyólla? Ítara ehón cóitanor fóti sát no der de yíanolla, balar fóti sát der de yíanolla. Duniyar mare bala ham goille tuáñr fisali táibo de, hóraf ham goille tuáñr fisali no tákibo. Tuñí bala ham goríso, tuáñre ehón burai nozor di saibo. Tuñí hóraf ham goríso, tuáñre fírot dó no saibo, tuáñr maa de baf bazi. Kiyólla tuáñr maa de tuáñr bafottú iba ocánti laibo de tuñí burai goró de óile. Mar bainol duniyar hákikot yián óiye de. Ehón RSO ze tarikot lóti koumolla uiththé, koum e tarikot lóti fici hádde, fica hádde, mar hádde, lati guca hádde. Aziya koumottú doriya zaiyóre jan dom forer, jongolot zai jan dom forer, aziya kemot mare jan dom forer, dinot faile mari farer, raitot faile mari farer, bon zibare saibare balatkar gori farer, Mogore saile di farer, military saile di farer, kiyólla? RSO hoódde iba uiththé de yíanolla. RSO iba jab tak ke hótom no óibo, tab tak ke Rohingya koum ibaye na difa sinibo, na right sinibo, na woton sinibo mar bainol. Hodún fuain ókkolore modorosattú loi zargói, iskulottú loi zargói, ham gorédde NGO mare, híndilla oinno oinno zagat mare sori gorédde híndi tani loi zargói, híndilla ilaj goittó zadde híndi loi zargói, híndilla mane ki ek górottú arek górot mare baráito zadde híndi dóri loi zargói, rastattú háñçi zadde híndi dóri loi zargói, iskulot zadde híndi dóri loi zargói mar bainol. Ítara aziya zulum hótor bare zulum ókkol gorédde aziya Bangladecor kemor bútore, yíanolla Rohingya aijjó foijjonto dá nizor ókator uore ai no fare. Te ítalla buzá zadde ki RSO hoódde group ibare saf goríyore fura felan foribo onorattú. RSO uggúa baki táde óileyo honó halot mare Rohingyaye nizor hók no faibo. RSO ezzon uddá no tán foribo, RSO saf gorí fura zagan foribo. Mar bainol. RSO uiththé lóti aziya koumor uore kotala kotoli, koumor uore zulum, balatkar, zeto rohomor zulum, beggún RSO zoriya aziya. Koumolla ki bala ham goijjé noóile onora hoitó hoó tarare. Aij foijjonto zargói de koumoré lutaite lutaite, zehón koumottú yá magi no farer, hórat magi hái no farer, ehón koum asé de ínoré, ehón éçe bútore asé de ínoré zulum gorí ehón luta cúru goijjé. Moge zodi 10 lak demand gorer de óile tará 20 lak demand gorer. Mor báin ól, tarár zulum dui guna, mor báin ól. Aijja Mogoré net diyé, zero point oré hótom goijjé, aijja hondilla hósara team ibá onará só, aijja ze báiyain de aijja hókolla difa goré de híndilla báiyain dóre aijja aiyóre nomaz foitto de híndilla zaga iyanor mazé héstan loito de aijja ínoré keén goijjé onará só, aijja masum bacca bura kiyóre boc no goré, ibá keén gorí óre difa goré, mor báin ól, same to same, ISIS team ibár nani, mor báin ól, aijja Al Aqsa mosjidor muhabbot zar bútore nai, íte keén gorí musolman óit fare, mor báin ól? Mosjidoré híndilla air strike goron, guli maron, híndilla manúic cóhid goron, manúic ibá keén gorí musolman óit fare? Same to same, mane ki, zero point or mazé mamala iyan goijjé de no niki? Aijja hodún musolman, hodún mumenoré kotol gorer. Aijja zará kotol goijjé de tarár moot yó kotolor halotot mazé kemor bútore ódde no ni? En uggwá zalem boce ina onará noile hoi aiyó komenot. Hono zalem basi no faribo, fottí zalimottí zalimi harkotot duniyattí zan foribo. Allah pakor wada iyan, mor báin ól. Ítalla ek torofot mazé, mor báin ól, uçé freedom fighter ókkole fight gorer. Aijja Moge edún lorai gorer de, Moge edún morer de, edún marer de, uggwá video link goijjé né? Aijja hodún Rohingya begairot ókkole hóde, ARSA hóde, maijjé de hóde video ókkol, lamba lamba video ókkol nidirar, hodún manúic asé de ín ókkol nidirar. Tor ma boinor izzotoré tui keén gorí deháibi, tui bar kúle hó, tor ma boinoré tui índilla horkuwairé deháibi no hone de. Freedom fighter hóde eginor mesal, ma boinor mesal. Hítara nizor hár cizoré cupabilla saibo de, deháibilla no saibo. Kiyólla cupabilla saibo de, kiyólla deháito no saibo de? Hár zon ek dhilla no, aijja ek dhilla óito buli aijja Filistinor bútore, Gazar bútore, aijja Lebanonor bútore, aijja hár zagat mazé duwa group. Tallai manúic kamiyabi ói no fare, mor báin. Lekin ítara duwa group óileyo tará ducmonoré sini faijje. Añárar koumor bútore ducmon sini no fare public e. Aijja ARSA ibá goille lóti aijja hodún zulum koumoré. Aijja zedún Mogor loiyóre goron accíl beggún goijjé. Mor báin ól, last ot mazé finally duk fadde hongin, am mozlum gin. Aijja gór bari felaiyóre aijja muhajer boniyóre, aijja refugee boniyóre, aijja musolsol 9 bosór foijjonto zaga iyanor mazé forbac hárer, mor báin ól. Ítalla mor hozorot ól, ehón sirif koumor tarikot mazé sirif onará hodún báiyain de hóde añára join honnúat mazé óiyum, group honnúat mazé join óiyum. Mor báin ól, tuáñrare Allaye akkol diyé, hána hódde, galottí hána hódde, moza de, tita miça sinor, sóiyi de golot sinor, andár de for sinor, hár ekkán jinis sinor tuáñra, sinor de hísabe tuáñrattú ehónor boktot mazé group honnúat mazé join on foribo, yián fusár goron no foribo. Tuáñrattú zodi age saito mone hoór, buzi no faror, maincé hódde hotá egin ezzonor gin udda no dóijjo, zaiyóre só. Zao, zai baade tahkik goro. Durottí saiyóre tuñí, durottí funiyóre tuñí hono halotot mazé no dekíba, no buzíba. Tuáñttú direct zai baade practically zaga inor mazé goli leila goron foribo, tahkik goron foribo. Toi tuñí buzí faribá de. Hé, tora tuáñttú uti yián hoór, iti yián hoór, honíkkar hotá ar dóran no fore. Sirif hátiyar tulle dibo óide moot foijjonto lai Allaye toiyar goijjí dibo de sirif ARSA r group uggwá, mor báin ól. Group ibáre zará niki jane male support goijjé, manúic ín kamiyabi ói giyé goi. Group ibáre zará niki jane male fura felaibálla kucíc goijjé, manúic ín hálak ói giyé goi. Allah pakor wada, Allah pake hókor sáte sát dibo de yián. Aijjó foijjonto to buzí no fare de beca beci manúic asé, mor báin ól. Ek torofot mazé Mog niyos felai no farer, ar ek torofot mazé eçe, mor báin ól, Rohingya mozlum kemor bútore niyos felai no farer. Eçe kiyólla military maribo, eçe kiyólla Moge maribo, eçe to mare de, nizor gine mare de. Kiyólla háramor geza zehón tuáñrar dañr jisimor bútore goli zaibo goi, hono halotot mazé halali ham gorí no fariba, hárami najaizor ham goron foribo, mor báin ól. Yián Allah pakor wada. Allah pak, Allar din pak, Allah zendilla boro, Allar din héndilla boro. Tuáñttú héndilla tuñí napak, napak zodi pakot mazé miyaito sódde óile, yián keéngorí foóñsaibo loibo hoó onora? Dudot mazé fecak dhali di faribá né tuñí? Háiba de fanit mazé tuñí saf mari faribá né? Haram haram, halal halal. Tóile Allah subhanahu wa taalar wada halalor sáte, Allah pakor formadaror sáte, ar báin ól, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar sáte. Aijja añára ehónor boktot mazé buzí no farir cisigin. Thaim fura zargói. Mor báin ól, kiyólla? Tuñí edde buzíbilla kucíc no gorí de yiánolla. Ítalla Allah taala buzíbilla toufik douk, mor báin ól. Freedom fighter zibá asé, ibá ehón uggwá be komolla, one way uggwá rasta asé de. Tonzim ibát mazé aijja só, RSO hoó, ar Arana hoó, RFA ó zedún tim asé, koumoré lutabílla nam banaiyé, egíne mor báiyain ól, aziya hár ekkán jinis tará baáre bútore gorí faranor fore ze zulum koumoré goijjé, koumor nati futi loti cóti uddá no foraibó. Híndilla zulum ARSA ye goijjé né? Lekin ARSAr bútore bet fini baade, híndilla dres fini baade zulum goijjé dé tará. ARSAre bodnami goríbolla. Lekin tará hálak ói giyé goi. Allah pake honó zalimoré boc no goré, beggúnoré hálak gorí felaiyé. Ódode aró ziín zalim ókkol asé, tarár yó bari aibó ehón. Mor báiyain ól, ARSAre aziya hone support gorér? Sefa sirif Allah, Allah subhanahu wa taala ek zat. Sirif Allah pakor rahamot loiyóre guruf ibá azi aij foijjonto asé. Aziya ibár honó ekkán bondobos nái. Hodún larái, musolsol larár uore larái aziya. Aziya guli háiye, haça háiye, mar háiye, zokom óiye, zorurot lager. Aziya taráre hone muhaiya gorí der? Tará no aito de taráre. Tarfore Allah pake thórai raikké. Zongolor bútore, moidanor bútore Allah pake taráre modot no goríle háre modot goríbo? Tarár bútore to Allah pakor din asé, tarár bútore Kurani kanun asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika asé. Mor báiyain ól, tallai mor hozorot ól fottí zonotte sinan foribó. Ehónor woktot sirif hókkor jomat uggúa asé dé, zibá niki ARSA jomat ibá uggúa asé dé. Tallai ehón añárar koumor bútore munafek beci ói giyé goi. Háram háite háite hárami ham goróiya beci ói giyé goi. Mor báiyain ól, tuñí hálal háiba, tuáñr ahaloré yó hálal hobo. Tuñí nize Allah pakor hókumoré adai goró, tuáñr ahaloré yó adai goró. Tuñí nize jahannamottú basibálla kucíc goró, tuáñr ahaloré yó jahannamottú basibálla kucíc goró. Toi tuñí edde háram hái baade hálali dawot dile ham óibo né? Hé? Háram hái hárami ham gorá no foribó né, najaizor ham gorá no foribó né? Mor báiyain ól, tallai jisimot mare ze lukma uwá diyum, ibá hálal né háram añárattú sinan foribó. Añí gorídde ham, añí hoóidde ham, añí loidde ham, yián honó sóiyi hálal né naki háram, yián añáttu agottú sini faran foribó. Mor báiyain ól, petrol, petrol edde dizel, petrolor garit mare zodi dizel zodi dhali de, gari yián solibo né? Háraf ói no zaibo né? Dizelor zagat mare zodi petrol dhali de, dizelor garit mare, gari yián yó borbad ói zaibo. Ítallai petrolor zagat mare petrol dhalan foribó, dizelor zagat mare dizel dhalan foribó. Allah pake insanore banaiye de, sirif insanor jisimore banaiye de Allah pakor gulami goríballai. Toi insanor mecin óiye de ibadotor mecin. Toi ibadotor mecinor geza ki? Ibadotor mecinor geza ki? Ibadotor mecinor geza óiye de ki, mor báiyain ól? Hálal. Tuñí edde añí hálal zehón diyum, mecinot otometik join beggúnottú ki nilibó? Bála amol ókkol nilibó, bála bála ham ókkol goríbo, Allah pakor formanbardorir mutabek zindigi goríbo. Dizelot petrol dhali dile zendilla gari háraf ói zaiboi, héndilla mane ki hálalor mare háram zehón dhali diyum, jisimor mecin ki ói zaiboi? Nomaz yó gom no laibo, ruza yó gom no laibo, gom hotá yó gom no laibo, hádis Kuran yó gom no laibo. Misá hotá be gom laibo de, najaizor ham be gom laibo de, naformani ham be gom laibo de. Mor báiyain ól, ítalla Allah subhanahu wa taala, onora añárare Allah subhanahu wa taala jisim yián diye de, ekkán Allah pake emtihan olla buli, ekkán limitor bútore jisim yiánore duniya yiánot tákiyore onor dañtte ki bonan foribó. Yiánot mare tuñí edde añí zehón bála amol goríyum, jisime zehón bála amol goríbo, keéngorí? Hálali geza di dile bála amol jisime goríbo. Zehón hárami geza diyum, hárami ham goríbo. Háram hálal kiyóre hoódde no sini. Gana fúnon háram, cúd lon cúd don háram, misá hotá hoiyóre fucá hamon háram, gail don háram, zena goron háram, duk don háram, gali guluc goron háram, feelings on háram, jútha gofa don háram, jútha gofa don yó háram, no de hotáre ói hoón háram, ói de hotáre no hoón háram. Mor báiyain ól, háram sirif cóoror gusto ekkánore háram hoó de no. Háram, háramor mane ki boyan goille furai no fari. Beca beci asé háramor ciz. Agar añí edde tuñí zodi háramottú zodi basibálla kucíc no goríyum, Allah subhanahu wa taala tuáñre edde añáre no basa faibo. Añí edde tuñí háramottú basibálla zehón kucíc goríyum, Allah subhanahu wa taala hálali zindigi ki fas goríbo. Ítalla hoódde ki, Allah pake formadde ki, tuñí nizore nize jahannamottú baso, tuáñr ahalore yó basabo. Mor báiyain ól, kal kiyamotor din Bafe fuare dekíle bout dure zaibo goi, fuaye bafore dekíle bout dure zaibo goi, maye ziyore dekíle zaibo, ziye mare dekíle zaibo. Ekzone arekzonore nisinibó, ya nafsi, ya nafsi goríbo de bokto. Kiyore kiye fehcán no dibo. Kiyólla añár bái ókkol? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde ki, bokto yiánot mare nobi foijjonto nobi de yián fora felaibo añár hozrot ókkol. Ki cizor uore gurur gorer, ki cizor uore tokobbur gorer? Hé? Allah gorok añára beggúnore sóiyi buzíbolla toufik douk, añár bái ókkol. Ehón kamiyabi manúic ógin, zine hayat ennanot mare malikore razi goríbolla kucíc goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar sáte. Manúic ín kamiyabi. Lekin manúic ógin nakamot mare, manúic ógin halakot mare, tabayit mare, borbadit mare. Zine niki Allare razi goríbolla kucíc no gore Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik. Allah gorok añára beggúnore fañs wokto nomaz woktor uore ba jamator sáte fori faribólla toufik douk. Haramottí basi halali zindigi gorí faribólla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.